Puilano hambai. Chini Khorang tei Khumpui TV channel ni wngwi phainai chini thumnairokno MMK ni wngwi tei ani wngwi paiphlaiya hambai. Tamni hwnmale jora beserni bisingtwi phano chwng ringmani khorangno khwnawi rwktharwi chini khorangno awai khainani bagwi saktharwi phaimani bagwi. Chwng tini norokno ma ringmani wngkha 2004 ni simi taklai ko 2022 Ingreji ni bisi jora. MMK achaiwi tini sak jora. Chwng tamo tamo khlaikha, tamo tamo khlai mankha maya, abono twiwi bebak chini 26 ta organization mothani adong songrokno twiwi koklam salainani bagwi tini panda khe songchajakmani. Kok panda ni bisingtwino chwng norok bai bo kwthalani bagwi norokno ma ringmani. Aboni logi o teibo khatwng khaja khlaiwi chini MMK ni 2000 ni simi, 2004 ni simi taklai 2021 tring bisi kwtal jora. Tamo tamo khaka khaya o Chronicle of Movement of Kokborok ni kaisa bijap karijakha. O bijap no bo chwng phunuknani tei borokno rohornani je painai rok khai paiwi mano hwnwi yang bai yang bai gwdalwi no chwng tini norokno ma ringmani. Tabuk jora chwng nainaimani tini je omo tubukha je twmani jotono paithak maikha. Haikhe tini je maya rokno khai chwng obono teisa kok kwcharwi ma riphikha, tabuk nokni bisingtwi bo kwcharwi tongo. Chronicle o bijap no kebo painani muchungwi tongwi tongkha hwnkhe obo chini MFP ni adong songrok bai kwrwngwi o bijap no pai mannai, paiwi kaham khlaiwi niji nokol baithang nai poriwi si mannai MFK ni samung humung tamo. Haikhe tabuk jora chini bisingo chwng jeta samung tangwi chwng bwthai mankha hwnwi hwnmani bisingo chwng puilano Kokborok, chini Kokborok bai porinani bagwi university jora chwng twlangwi mankha, abo tabuk porijagwi tongo. So porima simiya, agi lige lagai wng tongmani class 1 ni simi class 5 jora, aboni borok hai kwrwi, senior basic kwrwi, high school o kwrwi, higher secondary o kwrwi, college o kwrwi, direct sudu university o simi 1 year certificate course wng tongmani. Abono bises khlaiwi chini 2014 bisi o PB Acharya jephuru Tripura ni Rajyapal ni poja yachakwi oro phaio, je salo phaiwi achuk phaikha, tain dino no bo chwngno ringkha. Ringwi chwng kha burungwi thangkha phungo. Tamoni bagwi ring hwnmale bo chini uram uram kwbangma memorandum submit khaimani bisingo Kokborokno twi rajya sarkar jebabe khai thwngwi tongkha, bo belai khe bwkha nangjakha. Abo bwswk jora twi kubui chethroi nainani bagwi bo chwngno ringmani. Haikhe tamo wngkha bo teibo jui chajakha je obono bo yakaliya, mo nainai. Norok sarigo teisa ma phainai hinwi ringjakha. Thangkha, malaikha, salaikha, abo sakto ADC ni aphuruni CM borom gwnang Ranjit Debbarma bo sakphang tongo. Hingkai Rajyapal Higher Education Director no ringkha, School Education ni Director no bo ringkha. Chini bwskango je Movement for Kokborok ni memorandum o Kokborok no twi je bono je totho rimani ba report rimani submit khaimani abo bwswk jora twi kubui obono bo chethroi swngkha. Aro phainairok jotono abo hinwi manliya, jotono kubui. Khe kubui khe tamo bai hai wng. Hwnkhe no borok thotomoto chalaikha. Eko chwng aboni bagwi develop khainani bagwi no chwng separate Kokborok department khlaikha, hei kha hinwi sa. Abo khe MFK ni top theke wngwi bachaui khorang sokromwi salaikha. Aro no chini objection. Tangwi Kokborok ni bagwi simi separate directorate khaidi hwnba ba, oro legal khe tai minority community hwnwi tai kubun ni kono bara dalwi tongba hinwi rwlaikha. Rajyapal babu no question dakha. Abo thangkha school education. Erpore khe higher education. Higher education ni bepar to ang swngkha tangwi higher education Kokborok no nini college o hwndi ba university o hwndi phwrwngnai rok tabuk jora kwrwi, phwrwngtwi tamo bini sini phala kwrwi wng tongnai tok. Bo bono sao, borok director tamo uttor ri, o sir abo hwnkhe kotokgola university ni eta guideline tongo, borokni kotokgola ain tongo. Hwnkhe abo Master degree sara ba, Master PhD degree sara. PhD degree sara chwng thibaiya, hai ya sei ya hinwi sao. Hwnkhe no aphuru borsa khe, how funny thing. Tamo hinwi sai tongmano abo. Are, dim pohile, murga pohile, hinwi direct swngkha. Ha, ande pohile, murga pohile. Hwnkhe ba, borok thotono sai thangkha. Are baba, bekub, nwng jodi Bangla puila jokhon obo hai degree o thang phuru, borok nini PhD degree khaijak master man khana ba? Hwnkhe bai, hwnkhe sabo khlai. Bangla bhasha basi je kunu stream ni MA khlai tongkha, bono ma chito khana hwnkhe ye, obo boptwi mang khnai. Nini Bangla so jidam tongkha, why not? Kokborok o dut khai, dhomrok somrok khai, au, chwng abo khainai hwnwi. Abai simi bo bwthak tongliya, bo a jorao chini part time lecturer khalai tongnai rok thumbai kha, thumwi chini report thik tong, swngkha. Swngwi borok je swng samani abo jotto correct. Abono bo tebo tonok lorikha. Jama direct Vice Chancellor no university ni ringwi tubukha, ringwi swngkha, tangwi mo hai nana, obo hai ma khainai. Abo hai khe pore khe chwrwng tei je ringjao kha, thangkha, sao, ang je borokno order rwmani ba samung khaidi hwnwi samani, abo sothik bhabe tangjak tong, tangjak tongya, norok MFA song, abono khobordari khlai, naichomdi, naichomwi ano saphaidi. Chwng ma sakha, wngwi tongkhe wngwi tongo, wngya hwnkhe wngya hwnwi ma sakha, hwnkhe bo teibo phan manjakha. Suda abo simiya. Bo Kokborokno teibo sara Bharat borsho o awai ba pihornani bagwi bo koyekta university ni bumung sakha, jemon Maharashtra kaisa university, Delhi, kai ICFAI, kai NET, ei kwbangma jagao bo tai koyekta jagao Kokborokno certificate course phano chalu khai Kokborokno buini dophani borokrok antorok khe manthun ba swrwngthun, abo bo khlaikha. Khlaiwi bo Maharashtra kaisa chini borokno no aro niyok khai rwkha. Hwnkhe yang NIT college o bo 1 year certificate course khulugwi rwkha. Hwnkhe ayang tei Nainital, Manipal, aro rogo khaijak mani abo aswk bo jora manliya. Hwnkhe ICFAI bo khaina hwnwi bono aro serokom infrastructure kwrwini bagwi abo khaima to khainani bono chaitogwi tongo. Obo wngkha chwng Kokborokni. Chwng obo simi tongo. Chwng tini ma samani wngkha, MFK no bo tring suru khai tring tring hwnwi bengani. Ari tring abo bo kaisa part and parcel. Chwng abo tring ma khaimani karon wngkha bisi kwtal. Chini agini je bisi tongmani, chini Maharaja Jujar Upadhyay khai kwlangmani, abo kosto khlai, bwswk kosto khlai revive khai tisalaikha. Obono tabuk chwng implement khaina nangnai. Obono khaina thang tini bwswk twi manlaikha abo chwng saimano. Abono chokhlaiya jotodin porjonto recognize maya sak porjonto chwng choba khai thangnai hinwi abo part and parcel bo bisi brum brum chwng tring festival khaio. Kubui kubui no taklai khe chwng mani paikha ADC ni simi phano. ADC song tini gosmung ri paikha, recognize rwkha ebong holiday ghosona wngwi thangkha. Abo simi ya. Chini bisingo regional political party hwnwi jotono jani jata dol khalai khasi khabur mai tongo kwthar lani kwrwi. Haikhe buini bwsarok phan mano, je chwngno thwngnai borok teibo sujok mano. Arno hoite bahai khe chwng kakhogwi manai. Abo 2013 ni simi chwng MFK song ekdom achugwi tongliya. Chaitok laiwi bibhinno political party ni leader rokni thani dur to dur thangwi chwng waisa wanya waitham waibrwi thangwi abo thaising chini oro Deputy CM song bo kokno ma sanangkha. Phaimani pore chwng ses porjonto taklai ba 2018 ni pore chwng motamuti gosimung sukha hwnwi maya phano wngno wngkha. 90% borok tabuk chini o thansano naharwi borok ma phaikha. Ka aboni logo logi chini Tripurani Tiprasarokni common identity bo chwng khlai khlai sak tharwi chaitogwi abono samung khaimani bagwi Maharajno convince khlaimani, Maharajno buchugwi chwng bujiri manmani bagwi bobo gosiwi nakha, ao common identity hwnkhe Tripura rajyo o Tiprano perfect ebong obono wngthai ma gosikha. Hakai hakhaio chwng abono rwgwino bobo tini tabukni thansani kaisa mari kotorma phunugwi Tipra Motha hinwi bo bumung rwui khlaina khaikha. Hwnkhe chwng bai kok rwmani abono kwthang thwiphlaiya, bisi brum brum muitu malainani, bisi brum brum malaiwi bwkhani kok salainani o kaisa jora bobono nanai. Hwnkhe agi rajarok chini bubagrarok kosom bumung khainangmani o salno chwng ma sinanai hwnwi bo je chwng bai kok chaplaimani kubun bo abo khlai tongkha. Bo khlainani chengkha. Hwnkhe chwng hwnwi mano, tabuksa jora 2004 ni simi tabuk tinini jora MMK song je khai samung tang phaikha, bukchale wngya, maya mani manwi ni paikha. Jemon chini airport ni bumung Maharaj ni mung khlai mankha. Hwnkhe airport, rail station, nini telephone, tei kok saklai mankha. Abo to bastob. Bumung kwcham kiphilwi. Bumung kwcham, agini je bumung borok salai baima rokno, tabuk taisa chini kwchamo kiphilwi tubunani bagwi abo sorkar gosi barikha, gosimung riwi tini samungbo tangwi ma tongkha, wngya hwnmani wngwi tongkha, bisi bumung borok tabuk bumung thwija tongo, a Boromurani bumung ta hatai kotor hwnmani abo moji correct wngkhe moji wngya tobo philjakha, hwnkhe abo hai tei kwbangma tabuk philjagwi phai tongo, philjagwi. Aboni logi o chwng je Kokborokno CBSE board o teibo chwng kuchugo tlangnani bagwi, CBSE ICSE board o tlangnani bagwi chwng je MMK samung tang phaimani, abo bishes khlai chini GS babu kiya sathun, abo bini yago tongmani, bini yago tei uttor tongo. Hwnkhe ang paithago obono no kok kwchanani muchungo ani tabuk phainai chini generation, young generation ni thani ba chini takhuk okra rok ni thani bo chwng obono koinani muchungo. Thansa no bade chwng bwkhak wngwi becherek wngwi chwng mungsa khlai maya, thansa hwnkhe no phan wngnai, thansa bai no jotono khlai mano. Hwnkhe chwng je MMK hwnwi je samchai phaimani, puila jonmo na phuru je 26 ta organization ni bwthwi bai. Tabuk bo khoroksa phano aroni kun dol phano chwng no tei tongliya MMK hwnwi kagoje potro ri kwlangwi kebo thanai kwrwi. Boni bagwi chwng 26 ta organization no chwng ringo, ebong borok tabuk thumai tongo, chini poito tongo, ebong tongo tongo. Phiya kwcharo chwng kisa misa buini kok khwnao je MMK no karwi tei kaisa teibo Kokborokni bagwi dorok wngwi, Roman script bai Kokborok teibo ma khaikhe hwnwi borok se teibo dam kubun sai wngwi bachai tongo jeblosa hinwi sao hwnkhe wngwi mano abo kaham kok. Chwng jeswk maya chini karjak phano borok phaithok chwng abo mungsa bwkhabo baiya bwkhabo tei to phano obono chwng koinani muchungo khlainani muchungo hwnkhe o lama tongsa tini khlaima wngkha. Teibo phano kwtal kwtal khe buini abo ukuluk kok khwnanai, hwnkhe no bobo ano ang alka juda sapainai, bono tei kaisa kok thaisa bari sapainai, hwnkhe no walaimung phainai, bwkha koilaimung phainai, hwnkhe no nini omo kuphur wngnai. Obono jodi narwknani hwnkhe omo hai bodol kwtal kwtal khailaiyaui kwchamni bisingtwi no je tongmani, tosu tongo hwnkhe tei tamo dorkar tongba? Borok khaiya khe nwng kuphur wngnai, hai khe nwng borok khai tang. O kokno kwcharwi no ang kisisa kok samani no ang oro mwthangkha, hwnkhe abo o je CBSE ICSE board ni bepar o chini GS khe se. Hambai. Tano hambai, CBSE ICSE to organization kaisa khai 2011 o se Delhi o thangwi CBSE ICSE board ni chairman wngnai kok bai introduction khlaina bagwi chwng koimani. Hwnkhe 2013 o no chwng ICSE hwnkhe Kokborok cholo khaina bagwi chwng step nakha. Phiya abo kisa kebengmani bagwi chwng 17 chalokna tabuk wngmani. Tamoni hinba aphuru state government Bangla ponthi je tongnai rok aro strongly bono oppose khaimani bagwi, teibo oppose khaimani bagwi chwng bono khlai rwma nangya. Hwnkhe CBSE o takhwlai simi je curriculum wngmani, CBSE o chaloknai o chwng 2011 ni simi no samung tangkha. Hwnkhe abo 2014 hwnkhe chwng o chini curriculum syllabus o borok confirm khaikha je CBSE ni Kokborok chaloknai. Phiyaba abo kwcharo kisa kebengmung wngkha. Phiyaba o takhwlai 2022 o khe chini syllabus o aboni chaloknani bagwi compile khai tongo. Hwnkhe ICSE o khe compile wngmani. Hai chwng kha khe takhwlai wngkha khe belai chanai. CBSE ICSE o se chini struggle kha khe abo. Tei kubuni borok tongo tei samung tangnai. Jotoni kwthang wngwi no chini Kokborok CBSE ICSE o Kokborok wngwi tongo chini. Chwng oro chini thaichukni president sai thangkha, chini MMK tamni bagwi achaimani, tam khlai tong, tam khlai mankha. Tei CBSE, ICSE course rogo chalok khlainani bagwi chwng hai khe chaitok tong, abo chini GS sai thangkha. Ani ang sanani kok muchungmani khe hai se, chini je dopharok, ba bishes khlai tabuk chwng nijera nijera bibhinno division khagwi nani bagwi uansuklai tongo. Aboni bagwi ang sana muchungo ba MFK chwng sao, chwng abo hai division wngyawi kwrwngsa tongnani. Chwng agini simingno chwng MFK achaimani por thekeno chwng thansa ba chini identity rutugwi chwng o jaga tini sokpaijak. O identity chwng tabuk motamuti ekta chini society o ebong chini generation no chwng sinirwi mankha, abo wngkha chini Tipra dopha. O Tipra dophani age chwng bibhinno rokom chwng chini dophani mungrokni phalai tongo, Tripura hwnwi baksa, Borok hwnwi baksa, hwnkhe bibhinno jatirok hwnkhe chwngno upojati hwno, hwnkhe Tipra hwno, Tripur hwno. Omo hai chini mung kwbangma pharjak, chwng nijera nijera bo jemon tabuk goto government, Bamfront government ni amolo chwng nugo je chwng saichung saichung no Songduk hwnwi chwng nijera phalai tongo. Kintu Songduk tamni ortho ba, Songduk to je kwswngjak, kwswngnai, abono se a buduk no se Songduk, chwng to buduk ya, chwng to ekta jati. Aboni bagwi chini abo, chini origin, chini abo puya, jeta chini Tipra je kokthai, abo 1641 Khristabdo thikeno abo chini sir Phaire abo Devandia salangkha, silangkha, chini abo record tongo, historical record tongo, chini abo sudu record simi ya, chwng chini Tiprasa, chwng sak sakno Tipra hwnwi no chwng agini simi saimani tongo, chwng sinijak, chwng bui jesa phano pharthung, buini dopharok chwngno jesa phano pharthung, chini sinimung abono wngnai, chwng jemon chini soita community as per chini Scheduled Tribe list, 19 ta dophani bisingo soita dopha, jeta chini Tripuri, tei Jamatia, Reang, Noatia, Uchoi, tei nini Hala. Omo hai chini soita dopha o chini Kokborok sanai rok tongo. Hai phano chwng hwno je o soita je community abo chwng thansa se, chwng Kokborok, jotono Kokborok sanai se, chwng common, chwng jotono solaio, chini kokbo solaio, chini chamung, tongmung, chini hukumu mukumu jotono solaijak. Aboni bagwi chwng hwno, chwng chini community ni mung soita community wngyawi kaisa no wngthai, abo wngkha Tipra community. Aro soita community ni bisingo Kokborok as per surname, noita surname tongo. A surname rok jotono kaisa jagao phainani wngthok, abono chwng koihoro, chwng alada alada wngwi chukya. Chwng chini, bishes khlai onek somoyo chini je dialect othoba chini clan onusare chwng ba area onusare chwng omo bini o word bung ayang omo hai use khlai tongo, obo se asol, hwnkhe tai kisa Reang hwno ba Bru hwno, borok se omo chini kok, omo se asol. Kintu jotono, jotoni community ni thekeno chwng word basi basiwi original hwnkha hwnkhe chwng abono bo chwng likhito akare tubunai, chwng hwnya je Reang ni kok alada, Debbarma ni kok alada, Jamatia ni kok alada, Noatia ni kok alada. Abo hai chwng difference khlainani muchungya. Aboni bagwino chwng sao, chwng chini kok bo thansa no Kokborok wngna nangnai, hwnkhe chini sinimung identity bo Tipra, Tipra dopha. Obono chini. Hwnkhe chwng onek somoyo chwng nugwi tongo, chini bisingo customary law no twibo chwng nijera bisingo dola doli wnglai tongo. Tripura rok kaisa bongni bo customary law alada hinwi claim khlai la. Hwnkhe Jamatia to already recognized wngkha TTADC bai bongni customary law. Hwnkhe aboni bade bo nini Koloi, Rupini, Uchoi, Noatia jotono alada alada customary law chini tongo hwnwi nai alada alada khlainani chaitoklai tongo. Kintu abo thik ya. Chini chwng jehetu chwng jotono thansa, chini kok bo Kokborok, chini kok thansa sao, Kokborok salai. Hwnkhe chini customary law bo hoito onek jagao kisa kisa pherlai tongmano, abo to chwng clause, sub clause use khlai chwng kaisa jagao tubui man ble. Hwnkhe chini kok khe hai se chwng customary law ni khetre bo chwng alada alada hwnyawi jotono thansa kaisa chini customary law no chwng songwi nai, chwng government ni thani approach khainai, chwng abono approve khainani bagwi chwng thansa khainani wngthung, abo chwng koi. Omo hai chini bibhinno jagao je division wng tongmani, abo hai thik ya, abo wngkha khe bui abono sujug nao a durbolota no chwng abo jahate chini society rok ba chini community rok buino sujug ta rwthwng, chwng jotono thansa wngwi uansukthung. Jehetu tabuk chini bubagra bo chini thani phai sokpaijak, o thansa ni mari o no boni montro bai bini naharmung no chwng taibo bastobaito khlainani bagwi chwng jotono thansa wngkheno hambai. Chwng nini Reang ba Bru, Jamatia, hwnkhe nini Noatia, hwnkhe abo hai bibhinno je Tripura, ba Koloi, Rupini abo hai hwnwi kaisa jaga phaidi. Chwng jotono thansa se, chini nwng naina ba chini sakduk, mangduk, chini chamung, nwngmung, kanmung, jotono se sollaijak, jeta common hwno ta Ingraji bai khe commonness. Hwnkhe chwng thansa o phainani ba thansa o tongnani tamo osubida ba? Abo hai division khlaikha hwnkhe chwngno dubolo tangnai, chini sanmung rok, chini naharmung rok chwng mangla, aboni bagwi phaidi, chwng thansa o phaidi, chini sinimungo identity Tipra dopha wngthung, ebong chini samung, chini Kokborok wngthung, chini samung nungmung, thansa o chwng tongnani wngthung, omo hai kok kwcharwi ang jotono no koio, chwng thansa o phaidi, chwng united wngdi, chwng phan kwrak wngkha khe, chwng je kuno chini naharmung songram jotono success wngnai, phaidi chwng thansa o. Abo kok kwcharwi ani borok.